At last though I thought that Chinese people have begun to talk about the true intention, is not it so? 習近平、Xi Jinping, a lower stand, Sha Thailand leave it. It is the Tokyo, Shinjuku Station South exit that choral chanting of Chinese was finished. Chinese more than 500 gathered at 7 o'clock on the afternoon of November 30th, and holding demonstration that I was against a zero-corona policy was performed. It was the opposite demonstration for the zero-corona policy. However, it will be decided that even this accepts, まあ、 as the first one step. The progress begins in here. As for the movement that a country controls speech, the West blockades movement through the mass media. About the vaccination of the corona, it cannot carry away the dissenting opinion on TV anymore and YouTube either. This is speech oppression. Because I join it, the normal person cannot judge WHO if I say clearly what is right. Because a vast fund is spent about the vaccination, dissenting opinion is prohibited in the major media. If there is the person who became ill-conditioned for what I inoculated vaccine into, there is the person who has died, but the person saved thanks to vaccine is not done publicly too much to be either. By the rumor, it is said that the vaccination is dangerous among truck drivers. Because I lose consciousness suddenly, and it causes a casualty. So it is a personal opinion that much vaccination is not recommended to people who assume the driving of the car duties. I watch it from a viewpoint to support an individual, not the thing which watches a game in a country, even if I relate to it of the World Cup. In the meeting in Mexico, I was charmed by Maradona and supported Baggio in the meeting in America. There is an individual and supports the country where the individual belongs to. I can never support friends for some reason in this sense. When basics, a uniform are not blue, I cannot support you. It is what kind of reason, so the final certainly support Argentina. A story was got off. At first it is freedom of speech that Chinese people must be established. This is Japan, but a person saying the truth is attacked, but it must never permit it. The pen is superior to a gun. Therefore I write it in this way. I will say that the pen is superior to a nuclear weapon again. I watched the talk of a person attacked in the Japanese existing debaters recently in YouTube. Probably the story of national business and parachuting was attacked. Think that is caused by the fact. So genuine journalists recommend that they dig here thoroughly at this place. And what at first must revive in China about a prohibition of sale book. In 1984 of the George office worker, I bring it back from a prohibition of sale book and must do it in the situation put in the bookstore anytime. It is a thing and a synonym that there is not the freedom that the nation thinks about, that there is not freedom of speech. At first it is from there. It is natural that there is the government criticism. If a policy is funny, I raise a voice if strange. However, as for all this world, all is strangers sincerely, but a thinker constituting a new view of the world even in the 21st century can appear as if philosophy of the Enlightenment came out in the Western world in the 17th century. It may be to be you who read this. Then I leave in this today. やっと中国の人たちが本音を語り始めたと思ったけど、そうでもないのかな。習近平、シー・ジンピン、下台、シャータイやめろ。中国語のシュプレヒコールが上がったのは、東京、新宿駅南口、11月30日午後7時、500名以上の中国人が集まり、ゼロコロナ政策反対デモが行われた。ゼロコロナ政策に対しての反対デモでした。しかし、これでも最初の一歩としては、まあ認めることにしましょう。進歩は、ここから始まります。国が言論を統制する動きは、西側はマスメディアを通して動きを封じてきています。コロナのワクチン接種に関しては、もうテレビでも YouTube でもその反対意見は流すことができない。これは言論弾圧です。WHO もそれに加わっているのだから、はっきりと言えば何が正しいのかは普通の人は判断できなくなっています。ワクチン接種に関しては莫大な資金が投入されているために、
反対意見が大手のマスコミでも禁止されています。ワクチンを接種したことが原因で体調が悪くなった人もいれば、死んでしまった人もいるのですが、ワクチンのおかげで助かった人もいるために、あまりやけにはされない噂では、トラック運転手たちの間では、ワクチン接種は危険だとされています。それは、突然意識を失い大事故を起こしてしまうからなので自動車の運転を業務とするような人たちには、あまりワクチン接種は進められないのが個人的な見解です。私はワールドカップの関しても国で試合を見ているのではなくて、個人を応援する見方で見ています。メキシコ大会ではマラドーナに見せられて、アメリカ大会ではバッジを応援していました。個人がいて、その個人が所属する国を応援するのです。そういう意味では、なぜかどうしてもフランスは応援できないのです。基本、ユニフォームが青でないと応援できない。どんな理屈だ。なので決勝戦は、間違いなくアルゼンチンを応援します。話がそれました。まずは中国人の人たちが確立しなければならないのが言論の自由です。これは日本でも本当のことを言う人が襲われるのですが、それは決して許してはならない。ペンは銃よりも勝るのです。だから、私はこうして書いている。ペンは核兵器よりも勝ると、私は言い直しましょう。最近、日本の言論者で襲われた人の話を YouTube で見ました。国家事業と天下りの話とかが、おそらく襲われた原因だと思います。なので、本物のジャーナリストの皆様は、ここを徹底的に掘っていくことを、この場でお勧めしますよ。そして、中国でまず復活しなければならないのは、発禁図書に関してです。ジョージ・オーエルの1984年、発禁図書から復活させて、いつでも本屋に置いてある状況にしなければならない。言論の自由がないということは、国民が考える自由がないというのと同義語なのです。まずは、そこからです。政府批判もあって当然、政策がおかしいのならば、おかしいと声を上げるのです。しかし、この世界はどこもかしこも全てがおかしいのですが、17世紀に西側世界で啓蒙思想が出てきたように、21世紀でも新たな世界観を構成するような思想家が現れてもおかしくない。それは、これを読んでいるあなたなのかもしれない。それでは、本日はこれで失礼いたします。